Si Gelonggong, kucing asal Indonesia bercita-cita ingin pergi keluar angkasa. Setiap hari belajar bagaimana caranya bisa pergi keluar angkasa. Si Gelonggong ingin sekali menjadi kucing pertama asal Indonesia yang bisa pergi keluar angkasa dan sekaligus bisa mengharumkan negara Indonesia di mata dunia. Sampai-sampai cita-citanya terbawa ke dalam mimpi betapa bahagianya si Gelonggong bisa pergi keluar angkasa. Yang punya cita-cita yang sama jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman.